Angelus Domini nunciavit Mariae, et concepit Spiritus Sanctus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Ora pro nobis, Sancta Rei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Gratiam tuam quesumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante Christi Filii tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Dios mio, ven in mio auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Laus Trinitati, quae sonus et vita a Creatrix omnium,
in vita ipsorum est. Et quae laus angelicae turbe et mirus splendor arcano Deseat la paz a Jerusalén. Qué alegría cuando me dijeron, vamos a la casa del Señor. Ya están pisando nuestros pies tus umbrales, Jerusalén. Jerusalén está fundada como ciudad bien compacta. Allá suben las tribus del Señor. Según la costumbre de Israel, a celebrar el nombre del Señor. En ella están los tribunales de justicia, en el palacio de David. Desead la paz a Jerusalén, vivan seguros los que te aman. Haya paz dentro de tus muros, seguridad en tus palacios. Por mis hermanos y compañeros, voy a decir la paz contigo. Por la casa del Señor nuestro Dios, te deseo todo bien. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Desead la paz a Jerusalén. Desde la aurora hasta la noche, mi alma aguarda al Señor. Desde lo hondo a ti grito, Señor. Señor, escucha mi voz. Estén tus oídos atentos a la voz de mi súplica. Si llevas cuenta de los delitos, Señor, ¿quién podrá resistir? Pero de ti procede el perdón y así infundes respeto. Mi alma espera en el Señor, espera en su palabra. Mi alma guarda al Señor más que el centinela la aurora. Aguarde Israel al Señor como el centinela la aurora. Porque del Señor viene la misericordia, la redención copiosa. Y Él redimirá a Israel de todos sus delitos. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén.
desde la aurora hasta la noche, mi alma guarda al Señor. Al nombre de Jesús, toda rodilla se doble, en el cielo y en la tierra. Aleluya. Cristo, a pesar de su condición divina, no hizo alarde de su categoría de Dios. Al contrario, se anonadó a sí mismo y tomó la condición de esclavo, pasando por uno de tantos y así actuando como un hombre cualquiera. Se rebajó hasta someterse incluso a la muerte, y una muerte de cruz. Por eso Dios lo levantó sobre todo y le concedió el nombre sobre todo nombre, de modo que al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en el abismo, y toda lengua proclame: Jesucristo es Señor, para gloria de Dios Padre. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Al nombre de Jesús toda rodilla se doble en el cielo y en la tierra. Aleluya. Esto nos confirma la palabra de los profetas, y hacéis muy bien en prestarle atención, como a una lámpara que brilla en un lugar oscuro hasta que despunte el día y el lucero nazca en vuestros corazones. Ante todo, tened presente que ninguna predicción de la Escritura está a merced de interpretaciones personales, porque ninguna predicción antigua aconteció por designio humano. Hombres como eran, hablaron de parte de Dios, movidos por el Espíritu Santo. De la salida del sol hasta su ocaso, alabado sea el nombre del Señor. De la salida del sol hasta su ocaso, alabado sea el nombre del Señor. Su gloria sobre los cielos, alabado sea el nombre del Señor. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. De la salida del sol hasta su ocaso, alabado sea el nombre del Señor. Un discípulo no es más que el Maestro,
si bien cuando termine su aprendizaje será como su maestro. Magnifica, anima mea Dominum, et exulta in spiritus meus, in Deus salutari meo, quia respexit humilitate mansile sue. Exenim ex hoc beata medicent omnes generationes. Quia fecit mi magna qui potens est, et sanctum nomen eius. Et misericordia eius a progenie in progenie. Dimentibus eum. Fecit potentiam in brachio suum. Dispersit superbos mente cordis sui. De possuit potentes tessere. Exaltavit humile. Esuriente simple vit bonis, et ibit est dimisit in anes. Suscepit Israel puerum recordatus misericordiae suae. Sic ut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Un discípulo no es más que el maestro, si bien cuando termine su aprendizaje será como su maestro. Invoquemos a Cristo, alegría de cuantos se refugian en Él, y digámosle: Kyrie eleison, Kyrie eleison, testigo fiel y primogénito de entre los muertos, que nos has librado de nuestros pecados por tu sangre, no permitas que olvidemos nunca tus beneficios. Kyrie eleison, Kyrie eleison, haz que aquellos a quienes elegiste como mensajeros de tu evangelio sean siempre fieles y celosos administradores de los misterios del reino. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Rey de la paz, concede abundantemente tu espíritu a los que gobiernan las naciones, para que atiendan con interés a los pobres y postergados.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Sea ayuda para cuantos son víctimas de cualquier segregación por causas de raza, color, condición social, lengua o religión, y haz que todos reconozcan su dignidad y respeten sus derechos. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. A los que han muerto en tu amor, dales también parte en tu felicidad, con María y con todos tus santos. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Porque Jesús ha resucitado, todos somos hijos de Dios. Por eso nos atrevemos a decir: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Concédenos tu ayuda, Señor, para que el mundo progrese según tus designios, gocen las naciones de una paz estable, y tu iglesia se alegre de poder servirte con una entrega confiada y pacífica. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo, y es Dios por los siglos de los siglos. El Señor nos bendiga, nos guarde de todo mal y nos lleve a la vida eterna. Amén. Dostoinoi Блаженную и пренебороть.